Motor new NMAX lu nggak bisa starter, cuma bunyi cetek-cetek doang. Kayak gini nih. Ini gue tekan tombol starter ya. Dia nggak bunyi, cuma bunyi respon cetek-cetek doang. Lu udah ganti aki, padahal aki masih bagus sebenarnya bro. Lu udah ganti seat rem, tombol, tau nggak penyebabnya apa? Cuma di sini doang nih. Ini soket SGCU. Dia ini kotor kemasukan air biasanya. Jadi ada korosi di sini. Kalau keadaan darurat, lu cukup goyang-goyangin gini sambil mencet tombol starternya nih. Sekarang gue pencet. Sekarang motor bakal hidup. Nah, tuh udah hidup ya. Kalau keadaan darurat ya. Kalau udah nyampe rumah, lu mending ke bengkel, lu buka, lu bersihin. Jadi lu rokok dari belakang sini aja nih. Oke?